Puisque nous ne nous aimons plus, puisque tu ne m'aimes plus en tout cas, je dois prendre des dispositions pour les funérailles de notre amour. Après cette longue nuit, chuchotante et étincelante, et sombre que fut notre amour, arrive enfin le jour de ta liberté. C'est alors que moi, restant seul propriétaire de cet amour, sans raison, sans but et sans conséquence, comme tout amour digne de ce nom, moi, propriétaire cupide, hélas, qui avait placé cet amour en viager, le croyant éternel, puisque te croyant amoureux. C'est alors que je décide, n'étant saine ni de corps ni d'esprit, et fier de ne pas l'être, je te lègue le café où nous nous sommes rencontrés. Il y avait Richard avec moi et Jean avec toi, ou le contraire, au coin de la rue d'Assas et de la rue de Seine. Nous nous sommes vus, évalués et plus. Tu m'as dit, je vous connais sans vous connaître, pourquoi riez-vous? Et je te répondis que je riais de cette phrase idiote. Après tu me regardais l'air penché, et mystérieux croyais-tu, que vous êtes bêtes vous les hommes, et attendrissants à force. Ils partirent, Richard et Jean, nous laissant là. T'as pris ma main, ou j'ai pris la tienne. Je ne sais pas la suite. L'amour c'est tellement ordinaire. Je passe sur la nuit. Beau, tu étais beau. Derrière toi bougeait le rideau. Fleuri de la maison de passe. Tu me disais, pourquoi pas avant? Pourquoi jusque-là? Pourquoi ce vent? Passons, il faut passer. J'ai tant de choses à te léguer. La première maison, ce n'était rien, nous n'habitions nulle part, nous habitions la nuit. À force d'amour, de cris, d'insomnie, nous devenions phosphorescents de corps, exsangues. Je devenais femme vestale. Des cigarettes abandonnées brûlaient doucement, comme moi, dans la nuit, sans s'éteindre. Tiens, je te lègue ça, un de ces mégots si longs, si écrasés, si significatifs. Te voilà bien loti, un café triste et un mégot. Je cherche des traces, et je trouve des symboles. Je te hais, comme toi à l'époque, par moments tu me haïssais. Jaloux, oui, tu l'étais. Je te donne les lettres que tu as lues en douce, que tu n'as pas voulu détruire, par orgueil, par virilité, par bêtise, et que tu savais être là. Et moi qui savais que tu savais, je n'osais plus, non plus les jeter. Il y a un instant de l'amour inévitable, où le pur instinct, le plus pur, devient mélodramatique, et nous étions si convenables, quel blasphème, convenables, que dis-je? Je n'en peux plus de tes airs d'homme. J'aimais l'enfant, toi, et le mâle et le vieillard possible, mais pas cette figurine. Et puis l'imaginaire. Tu te rappelles ce dessin que nous avions tracé ensemble, un soir triste, sur un double papier, sans nous consulter? C'était le même, oh oui, je te le jure, nous nous sommes aimés. 2 lits de fer sur une plage, 2 têtes, l'une couleur de paille, l'autre de fer, 2 corps au-dessus de la mer interdite, léchant les pieds du lit. Tu avais acheté un pick-up. J'ignore quel disque tu y mettais. Moi, mon seul air, mon grand air, c'était ta voix disant « Je t'aime ». Toi, tu avais dû prévoir du Mozart. Les hommes stylisent volontiers, tandis que leurs femmes hurlent silencieusement à la lune. À ce sujet, tu avais oublié le soleil sur ton dessin. Jaune poussif, jaune poussin, jaune possédé. Il éclairait le mien de ses rayons trop crus. Tant que j'y suis, je te lègue ces mots embrouillés, confus, mortels, grâce auxquels tu m'expliquais tes absences. Je te lègue les rendez-vous d'affaires, démarches indispensables, contretemps fâcheux. Ah, si tu savais, si tu avais su à quel point ces contretemps s'appelaient contre-amour, et ces démarches, férocité. Je te lègue aussi les « Tu ne t'es pas ennuyé ?» les « Je suis désolé » qui suivaient ces contretemps. Oui, je m'étais ennuyé. Non, j'étais plus que désolé. Je feignais de dormir. Je te lègue les draps où tu te réfugiais si soucieux, toi si bohème, de ne pas les secouer. Tu dormais. J'attendais que tu dormes pour ouvrir mes paupières. Le jour cru de mon amour m'obligeait à de silencieux incendies, des plaies, des escarres d'insomnie. Non, je ne te lègue pas ces eaux maladroites, rythmées par des cils clos du même effroi. Je te lègue, puisque tu es un homme, les honteux bandages dont tu entouras mes poignets, le soir où je jouais à mourir. Tu penchais la tête, tu tremblais, tu disais, le sang est rouge à tes poignets, et tes bras sont raides, il faudrait te reposer, et puis que l'on cède. C'était un cri sincère ou pas, mais un cri ne veut rien dire de plus qu'un sourire. Il y a des sourires si las, qui vous feraient gémir, et des cris comme des coups. Et puis mon amour, je crois qu'il me reste à te léguer ces mots si lourds d'électricité. Tu me disais, tu ne dors pas, tu veilles, tu ne peux pas rêver.
Le sommeil est un miel qu'on ne peut refuser. Tout cela n'est qu'un rôle. Je veux te voir dormir. Tu avais raison. Tu étais raisonnable, moi pas. Mais qui a raison là dans ce domaine? Je te laisse la raison, la justification, la morale. La fin de notre histoire, son explication. Pour moi, il n'y en a pas. Et il n'y a jamais eu d'explication au fait terrifiant que je t'aime. Ni non plus, pas du tout, mais pas du tout, à ce que cela prenne fin. Et nous y sommes. Ah, j'oubliais les coquillages, tu te souviens de ces coquillages? Parce que tu m'en voulais, de quoi? De cette plaie ouverte qui était notre passion, comme je t'en voulais toi-même. Nous étions jetés alors sur ces coquillages lucubres, dont nous avions couvert nos oreilles, pour ne plus nous entendre, pour ne plus entendre en fait le ressac de la mer, le ressac de l'amour et nos voix trop haut perchées, tentant de surmonter le vent. Ces coquillages donc sont restés là, sur place, ou rejetés par nos mains puissantes et périssables, lorsque nous avons admis ensemble, à force de nous voir devenus aveugles, sourds-muets et tristes, qu'ils étaient ridicules. Je te lègue ces coquillages. Ils sont sur la plage, ils t'attendent. C'est un beau cadeau que je te fais là. J'irai bien moi-même sur cette plage, où il plut tant, où nous nous plûmes si peu, où rien n'allait plus. Je ne te lègue plus rien, tu le sais. Il n'y a rien d'autre à léguer, rien de compréhensible, rien d'humain, surtout rien d'humain, parce que moi, je t'aime encore. Mais cela, je ne te le lègue pas, je te le promets. Je ne veux pas te revoir.